Ang buskango tini manung so khaimani karon khakai je tabuk ang ani buri ba su bosor tongi relationship tong khaimani kungno tuino sana bagai tinong buskango manung so khaikya an bukraju ang je puru yang nogo phainango apuru an buri no sau bor basu yang phaita khaimani balok haba nung wat habuk tabuk thangai erai roko phaji rita ni sawai rokoga jotono sada gi thangga angaba besingbo jotono sada gungaba tabuk singbo kamkan tong to laimani no tabuk 24 bai 25 sabai purun chimin ga kai ban chit khanani mana engko khaike ane kolo bui be kok sanani gunani ano mana engko khaike anam degi khogoi rogo bui be kok saka ikeba angkeba asu bosor hamza phaimna ka bai phacha ana yakar mana hanu buka baca hamza gungkeba buka ba hamza borong no bai ke phacha pogo yakare rimana ba Tabuni Jora jesek pano kubi bekawe hamza ke permanent khalai kachane jatke pano kok suri tonidi phiaba kagna Jora eba hak salagna Jora phake nung bahage nini bekani borba yakare kibi Kwlangkha Jora nung mungsa shiglak te tini buni ustori buni kothamana nugi khanai baksa borok muni phana tomano phiaba salsa sabni sago kalanyo kebe shiglak heda sino tini hazamarani khorsa sala bini ustori share khake ekdom dukhu nangjake kaptate Light Thangka 2020 bisu sela Facebook o takar jalani khoroksa monisa devrama mongai beribe nuki chasalai namare kokse hamsilai tongka khori hamsilai tongpro sela obri monisa ni kamino ko thangi rok tongi kya te beribo jalani nokro thangi bere phekya ama hakino 2020 business mi 2025 bisi jora khorni hamsama kasaro yang berni nogo wasya aing selani nogo wasya thangla shunge tongai tongka but o bisi ba eba 5 bosor ni kasaro 2023 bisini simeke beri monisa dewarma teruk chance amani nuksaka bahake hinba o punyani jela nogo keri samungkhanya thangporke beri alka jela katal baimang koksai message kai hamsalai tongo olo I pulyan jela samungpai nogo phai bini berino kok sawi bijing toman nukhangke sawo amsek hopung samung kok sasa hani sungsake beri sawo ani dol base kok sawo ani ama base kol khayo ebake ani babu base kol khayo atekemang beri sawi tongka sudo amsuk simia agi puля Jora hankai chela call khai waiting rokhono manke bari call receive khlai call conference khai riwo phia ba tabo hankai chela call khai salprum no call waiting tongibo call wasapano receive khaya bari olo o chela bai sungja ke sabo bai kok sa hne a Jorawo bari sawa ani ama babu bai se kok sawa bishas khadi amsuk din sal tongi phake na ano tabo bishas kari haja o bari ama hakimang bini hamjama chelano chala kok sawi 2023 bisini smi 2025 bisi Jora khoroni kasaro khete metek englema bisingtino borni hamjama sal total bisiba eba 5 bosor complete engka te obuskang bosora hankai chelabai berino kayi risnai hnei khongni nokuni okra borok kok sablai tomani phiaba oma lathani salkisa sigango hankai beri o pulen chelano mungsa kok sekare nokni ongkore te khoroksa ma mongi chela katal base hamselai khari thangsiwo beri monisha te o chela kahamkino saimono I beri bini hamsam chelani nogo 5 bosor tongjak sajak hne haipono te beri maliani dartino sitete saimani boni bihik eba boni nokuni hamse katalo Kokborok khogoi tilang Thangka and arab beribo phaltono amsuk se o puleni chelabai Kaijakna jarhengai mentra khanya bagida puleni chelabai 5 bosor hamsaki chelani nogo hamsuk thang tongnya nangba bonike time Jora loss ngedeba amai khajamani jodi puleni chela o berino 5 bosor hamsaki tongui chai yakare kibiri khankai apro sauni chayang khamo tini beri o puleni chelano chalak hamsake Kaijakna jarhenai chelani nogo 5 bosor hamsakai tomo olopano berile sak motoma bari jagi te khorsa chela katal base khari thangu arboda o puleni chela chayang khana tangge hinkai o berni buma bufa song tabo hinkai yang puleni chelano call khai sapo video ama hake social media roko tardi je angna tomani angi pake chupchap nogono tongsidi hnei berni buma song
o puliani chalana kolkai shaharo hne jengno saka je o video kharni chalata abagi jeng o kaisa question khanemo jong burni buma bufasono norni sajo burni keba khorcha chala hamsa gone 5 বছর thoi chai tongei ola pathe phasingo yakari kibir khangke a jora nor buda okra borok engei engkha chini bosa jela buwei thojak chajanai jat burisi chupchap tongmani na kaham ama hai wan subida norok chupchap tongno amoto norno sisine heidiba tei je tabo yango yakari kibi klangjanai chelato belakino bukha koso dukhu nangjak tongkha tamni hinmale bole a burino ekdom kubi bukhabe hamsake se kaijanai jat hne nogo 5 বছর tubui hamsak toni phakya amsake 5 বছর tonima olphano se o buri hinkai bono cheat khlaye yakare se te khorcha chalabe khari thang hoge ama ha jagao yang chlani bukhake ekdom kost dukhu manglagdeba tabuba kubi kok sana thangyeba o puliani chalabe o buriba kepala sindur phulia mungsa se ble kaijono hani manota sudo kepala sindur phulia mungsa se amsak baje o buri bahake nijini bosai nijini puliani hamsama chalano yakari te khorcha thanamo suna bo tabo kaje sigangse bini otomung philik phalak ungtong ke tai khorcha chalabai thama olophano paithago aboni se te kaisa kahamani je thangjono sabosi heideba aboni bagi jeng o video jaga amse kok kabang sana thangya so phatike jeng direct e puliani chala eba takhuk bo bahake bini hamsama buri moni sabai bukha dukhorui thangei bukha sabai kalangzaka direct jeng bini khuktini pulian chime kahme khane sammalaine tenor bo o takhuni storeno pulian chime khane bono support khlai chajak tongkhangke bini video no share kerladi bo je hamsam buriba o video nokthung te bini hamsama burini je Chwla Kwtal bo saita bo bahano saimantung khorni hamsama kasaro o to khakya abono sing o video ni besingte phunungna naimani en pathini chini chigonsa kokle amono sanai kebono thiasan bagi logiri ma yake chalak hamsage keboni bekhano ta thungdi agi boni nokte boni khanama kahai tini o takhuni kapala birman sopakya next saboni kapala kraino kebasia abagi chanisa hamsam borokno e video rohorlanya ta pogdi ang buskango tini manujok himani karon kakai je tabuk ang ani buri ba su bosor tongi relationship tong phaimani kungna tino sana bagai tinong buskango manujok phaikya ang bodikhe bobai sini laikya bodikhe nuglai hamjak laikya akongno jotono sa nai tani tini sawi khnarwa nongna bobai puila mala mani hingakai facebook tei nuglai no sini lai number ongna halai kok salaikya kok salai mane 1-2 mas ni pore hinkai na angno parment khaina mo junga hnai parment khaika binno ko sarwi bono kai parment khamane koik mas rongni pore hinkai na ang binno ko Thangka thangai akoi tongkha tongbai phaikya Ketewa se thangpuru hingkakai ang 2 bar thangmani bisingo hingkakai 2 bar no mane salja tongoi phaikata kai tewa se thangpuru hingkakai apro lockdown ngai ang lockdown ni bagai bongyang no 1 mas tongi ma tongkha je lockdown paisa ke lockdown pai tabu an bukrazu ang jepuru yang noko phainango apuru an burino sau borobasu yang phaita phaimani balok haba nungwa tabuk thangai belai roko phaji rita ni sawi rohga gang bosunga nang thanar musungba ani ge ini sau taban buri ano ge ang tuka hana semusung jak tong ge ba tui phaikya ge tui phaimani bosorono yang 4-5 mas rongni pore borok ani nokhuk naina hini phaikya busu kakas kai mi eta bora bosoro phaikya ani nokhuk naina hinai bono jotono taku bukhuk salaiya koi ni jotono bongni taku bukhuk jotono phailekya
cái phaya koi na naya ko thang lai kya naya koi thang mani pore tabu joto na sada ke thang ga ga ba cái singbo joto sada gung ga ba tabu singbo kam ken tong to lai mani no an dekhana tong de laga bosor kai kya 2000 Jora te hingga kai tabo ang bai sing kenai no kam kan sing relationship choli tongmani afuru tabu 24 bai 25 sabai purun chimi hingga kai ban chit khane ni mana ngo khai kya ane kolo bui be kok sana ni ngona ni ano mana ngo khai kya anam deki khogoi rogo bui be kok saka apuru simi na ano bo kiar khema bo komukha ke anga puru sabono kok samaro khaimano ngui nang bo wase termani no sabai kok sa sabai text ro khai ni rogo Facebook rogo check khayu ke bu sabo ni singa ke bu sab saya sabai kok sa ni singa saya do log bai mang sau amti mang hi sau cái gì yang agi je kang go tong puru rogo puru kai ang mane buibe kok sai tong phona wai ti ro ma phona ani kolok ang kol khai cái buibe kok sai tong phona ani kol rombu ke puru yang go chabi be posi sabe purun chimi ke ang kol khai bo se kol line habi tong bo se ani kol receive khaya tek khai ke reply dia e apti ingmang mang no 5 bosor ka khai go ta 5 bosor kamani ya golo inga kai iko phainai thanai mars masana ani yango phai to phaimani no tabu binima tabu an beri ni binima muani khairi na hanai muani khairo horane muani je khairi ma sawana ne ko amti kok sau hai thang bai di ang tong sa tawana de naro ang tong sa konung gala ni amti kok sau boro amni sigang boi ko kok salaya hino ang kok sana musung ani kok khai bo kok si ma saya kok sana ni kok khai ga bo sana musung je amti mamang sing ke bui be kho hino habung sabung ai kan kok sai mang tong amti ke mamang amni sigang bo chalan no ko thangja khini khana ka nga puru an bukra jingno singmani ana kun kok do hoitoni na kok pai singmani boro gosia phaya ni sau a kok samani ka no boro ka no huintoni ka tabu ani sala ka ano mana ano an bagi wan sugi bo ano amti ni sawa puru agno no wan sugi sawa kong no ma sachi kumoi no nang biang rong na kiru am bagi agno ti no kong no ma sau nang na kai ano panoram siri ni sau bo ike bang kai ba asu bosar hamse phaimna kai bai phacha ana yakar mana hanu buka baca hamza gungke ba buka ba hamza borong no bai ke phacha poge yakare ri mana ba ko nang video ni bukhak tei ke ta asu no sanam sungang asu joron sajina yang te sai malia